Latino America? Bishita airportaruba.com pa tur flight schedules di entre otro Latam Airlines cu vuelo directo pa Bogota y Peru. Pensando di bay Panama? Copa Airlines ta hiba bo. Argentina? Aerolíneas Argentinas tin vuelo directo pa Buenos Aires, Mendoza y Córdoba. Pero si ta Brasil bo ke bishita, Gol Airlines ta hiba bo directo pa Sao Paulo. Pa tur informacion, bishita airportaruba.com. Bo a bishita Kok Optica caba? Bo cas pa bril di solo y bril di bista. Aki bo ta haya un experiencia unico cu e ultimo den moda pa bo luci espectacular. Follow nos riba Facebook y Instagram pa bo keda al tanto di e ultimo tendencianan y tecnologia. E diferencia riba bo cara y e placer pa bo bista. Kok Optica. Bo barera ta importante, sea pa hidratá bo kuero, protehá bo kontra solo òf repará e barera natural di bo kuero. CeraVe tin e produkto perfekto pa bo. Desaroyá ku dermatólogonan, e fórmula úniko di CeraVe ta yuda nutri, restaurá i protehá bo kuero tur dia. CeraVe, ku ceramida pa e barera di bo kuero i pa bo. Glitz Casino, e casino di Aruba. Glitz Casino, e casino di nos y pa nos, cu premionan atractivo tur siman. Glitz Casino den La Cabana, cu mashina na dollars y florin pagando miho premio. Tambe na Florin, un casino cu mesanan di accion y diversion. Habri tur dia for di djesnor y mainta te cu cuator di madruga. Glitz Casino, experience a world of fun! Un purba, un gusta. Serbes Belga Star. Friu friu no tin mihó. Serbes Belga Star. Pa selebrá, kompartí òf djis chill. Serbes Belga Star. Mas grandi, mas barata. Obtenibel eksklusivamente na Super Do It Center. Serbes Belga Star. Buscando bo siguiente experiencia culinario? Ban Ke Pasa! Djamars tin Food and Wine Pairing, e manera perfecto pa eleva bo siman. Djaranson ta All You Can Eat Sushi Night y no perde e Unlimited A La Carte Brunch tur djadomingo, di djesonor di mainta te cu tres or di atardi. Ke Pasa ta habri di djaluna pa djasabra di cuator te cu djesonor y djadomingo di djesun pa djesun. Bishita Ke Pasa awe mes y probecha di reserva online na kepasaaruba dot com. E laboratorio di confiansa na Aruba ta Laboratorio Familiar. Pa bo karchi berde di DVG, Laboratorio Familiar. Pa bo proceso na Dimas, Laboratorio Familiar. Pa tur examen di laboratorio, Laboratorio Familiar. 39 aña di existencia y experiencia. Acredita internacionalmente, ocho sucursal na Aruba, e ta bo laboratorio di confiansa. Laboratorio Familiar. Abo y full bo crew tin hamber? E luna aki comparti no un pero dos pizza di Domino's cu bo team, colega, friends of famia. Aha, check e special di un medium y un large pizza di barbecue chicken of cu dos di bo toppings favorito pa 45 florin. Pa check bo two pizza special e luna aki, yama Domino's of subi riba dominosaruba.com. Check e descuentonan online den e tab di coupons y mas fácil ainda, check riba bo app di Domino's! Oyentenan, nos sin bishita den studio. Anto cumpleañero. Muchas, muchas, muchas felicidades. Cumpleañero tambe. Awe ta dia di rindi homenahe. Nos a habri programa rindiendo na Papa Dios. Despues nos a rindi homenahe na nos dushi Aruba. Awe nos a canta Happy Birthday pa Glenn Penn. Pa Tele, atele, atele. Especialmente pa Wow. Glenn. Glenn, bon dia! Bon dia, Gisette. Bon dia, Aruba completo. It's a pleasure. Danki. Honor pa ta Prome kinan ku tur ku bo. kos, masha masha pabien un biaha mas, Glenn. Ku Papa Dios bendishona bo rikamente. Manera mi ta bisa. Danki, Gisette. Danki, danki. Mi ta asina bendishona. Amen. Bo sa, mi ta kòrda mi mes tur dia bisa Dios danki, un dia nobo. Anto el a regala mi awe un dia nobo, e regalo mas grandi Grande. ku ta Amen. bida. Asina mes. E oyentenan, pa nos teleoyentenan tambe ku ta wetando nos a traves di Facebook, twitch.tv, dushfm.com, komo tambe wavesfmaruba.com. Glenn awe tei ku dos pèchi. Ku dos pèchi. Nos ta kuminsa ku e promé, e kantante. Konta, Glenn, konta mi. Ya. Bo a saka un produkshon aña pasá segun mi, no? E tabata? Si, yes, si, si, E, si, si. e awe nos ta bai estrená, teleoyentenan, nos ta bai estrená e remake. Yes. E, e re, reverb ver, Gisette, version di e laga mi kanshon. bisa bo, biba bo bida, you know, ku mi ta bisa semper, biba bo bida. Si. Dios a regalá bo e regalo mas grandi ta keda na nos pa hasi nos mes e regalo di biba bon. Asina ta. Bo sa? Dus, anto ya, Biba Bo Bida ta un remake, manera Gisa ta bisa, na sa ke aña pasá. I. Kiko a kondusí bo na remake e? Why? Michael Odor. El a hañ'é. Anto el a hasi algo kuné. El a bisa mi bin skuch'é. Mi a skuch'é and I went off. Nice. Anto, Mi di fantastic. Pa nos teleoyentenan, nos tin e videoclip. De subi nos plataformanan. Pasobra ku nos ta bai pas'é pa bo awor aki. Nos ta bai pas'é pa bo, Glenn, ku bo permiso, mi ta bai Sí, yes, yes, estrená e videoclip. Absolutely, today is the day. All right. It's special gift for myself. All right. Ah, bo a tende, no? E ta Glenn su regalo pa su mes. Laga nos ta bai p'e. Wow, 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 aplauso! Tremendo, tremendo, tremendo Glenn. Wow, wow, wow. Na mi felicita Michael Odor. Un tremendo remake Yes. cu el a haci El di a bo arrange cancion. it, el a produced it. I give him all the credit. E cancion ki bo mes a scribia? Si, mi mes a scribia. Con bo a yega na inspiracion, Glenn? Biba bo bida. Ya. Pasobra mi ta semper laga hendenan sa cu bo tin cu biba bo bida. No worry cu mi. Ami cu mi Dios ta bon. Manera e palabranan ta bisa. Dus mi ke bisa e pueblo eigenlijk cu bo tin cu focus riba bo mes, e ta entre abo cu Dios. E no ta mi luga pa mi bisa bo con pa biba bo bida. E no ta mi luga pa mi critica bo, because that's easy. Pero mi tin cu wak na mi mes. Anto e ta entre abo cu Dios. Ami no sa kico ki plan e tin pa bo, pero esai no ta mi luga. Ya. E tin un plan pa bo, anto e tin e caminda pa bo. Sí. Anto su plan pa bo ta the best plan. Sí, asina Dus ta. ami no por bisa, hey, kisas bo tin cu bay e caminda ey. No. Sí. Esai no ta mi luga pa pa bisa esai. Pasobra ami no sa e plan pa bo. Ami tin ku focus riba ami. Korekto. Pa ami ta riba e bon kaminda. Korekto. Pasei mi ta bisa ami ku mi Dios ta bon bon. Bon bon. Wak Nice. pa abo ku Dios ta bon. Na mi pone e videoclip un biaha mas. Wara, wara, wara. Na mi pone, nos ta gewoon pone como musica. Yes. Wara, si. Nos ta pone como background music un rato. Pasobra ke cancion ke a keda masha masha bunita mes y e mensahe. E mensahe. En berdad ta masha bunita Glenn, pasobra cu e e relacion cu bo tin cu cultiva cu Dios ta di abo cune. Sí, ta abo cune. Y confia den dje cu locual ke tin pa bo ta miho. Exactamente. Tin biaha bo no ta compronde su no. Exacto. Just tin cu have fe. Just have faith. Sí, correcto. Just, just trust him. Yes. Kere den dje. Correcto. Manera e palabranan ta bisa den e kantika, Kere, kere den dje, lag'e hasi su kos. Laga nos pone un biaha mas. Laga Para, para, Dios para. hasi su kos. Lag'é hasi su kos i konfia den dje. Sí. Asina ta. Tin biaha kisas nos ta stroba Dios di hasi su kos. Sí, ta bèrdat, ta bèrdat. Pasobra ku nos kere na nos manera. Exactamente. I nos kere awó. Sí, anto tin biaha nos no ta kla p'e. No, sí, esei tambe. You have to go through the process. Bo tin rason, bo tin Trust rason. the process. Sí, korekto. Tur kos tin Dios su tempo. Sí, ta bèrdat, ta bèrdat. Anto sí, nos nos kere awó. Sí, promesa humano. Yes, yes. I, i mi ta kere Mas duro bo kere, mas hopi ta pone bo warda. Exactamente. Pasenshi. Sí. E tin cu siña bo e virtud di pasenshi. Semper mi ta bisa esei. Patience is the key to success. Sí, ta verdad. Pasenshi, hombre. Sí. Anto, esei ta un problem cu nos tin. Ta Ora verdad. nos kere, nos kere awo. Awo. Di nos teleoyentenan, Glenn ta ei, manera mi a bisa awor ei. Ku dos pechi nos a kabi atendé e promé, awor bo mag tin kita esei i pone otro. Laga mi ta bai pone pa boso. E motibo pakiko Glenn ta ei awe tambe, e invitashon unu pa nos a kanta felis kumpleaño p'e, dos pa nos a estrená e remake di su tremendo kanshon i di tres ta pa e motibo aki. Fecha, diesun di april binti 26 den Renaissance Convention Center. 15 artista riba un solo anochi den e concierto di gospel mas grandi di e isla. Aruba, bo ta bendiciona! Ku semper lo tin pan den kas. Mi ta pidi Dios bendishoná. Aruba, bo ta bendishoná! Edishon numero ocho, ku artistanan manera Luigi Cortez, Ghislaine Grant, LTN Yarsagaray, Proyecto Positivo featuring Sidney Simons, Tatu Kwan, Jeffrey Kelly, Miguelangelo Koolman, Derwin Kemp, Jerino Baas, Miguel Genser, Freddy Rasta. Laga nos ban corda. I nos artistanan invitá for di Kòrsou, Willy Rodriguez, Angelique Klooster i Irvin Llano. Yena mi Señor. Bo por kuminsá reservá bo mesa na 732 10 10. Aruba, bo ta bendishoná! Edishon number ocho den Renaissance Convention Center, e anochi mas grandi di gospel na Aruba. E oyentenan esaki tambe ku bo sta weitando tambe ta un proyekto di Glen. Keda pensa riba bo. Problema no ta amarga mi. Paso mi tin bo. Kanando riba kaya. Mi sa ku bo ta kompaña mi. Pa namora di bo palabra y bo ternura. Pa namora mi den bo amor mi no tin duda. Solamente awe yena mi ku bo amor. Solamente awe yena mi ku bo amor. Yena mi Señor ku bo dushi pas, ku bo gran amor. Yena mi, yena mi Señor, ku bo dushi pas, ku bo gran amor. Yena mi. Mi ke detene tempo, ora ku mi ta ku bo. Sin laga bo man los, te mi ultimo rosea. Mi ke ta yen di bo soñonan, mi ke ta yen di bo forsa. Ta bo ta mi refugio i mi sosten, esun di mas balor den mi bida. Solamente awe yena mi ku bo amor. Solamente awe yena mi ku bo amor. Yena mi Señor ku bo dushi pas, ku bo gran amor. Yena mi, yena mi Señor ku bo dushi pas, ku bo gran amor. Yena mi, yena mi. Durante dia i den anochi, mi ke sinti bo serka. Señor, ku bo palabra, mi ke ta yen, mi ke sinti bo serka. Yena mi Señor, ku bo dushi pas, ku bo gran amor. Bo ta weitando e videoclip Yena mi Señor, Proyecto Positivo. ku bo dushi pas. Ku tambe ta bai forma parti di Aruba Bo Ta Bendishoná djesun di aprel. Bo mes ta wak e kantantenan ku ta bai presentá e dia anochi. Wanai Kemp, Jeffrey, Tattoo, Jerino, Sidney, Miguel, tur eseinan ta bai ta presente den e e konsierto Aruba Bo Ta Bendishoná ku ta djesun di aprel na Renaissance Convention Center. I i. Bo por anuncia we, Glenn? Yes. Bo por anuncia? Oh my God. Diesun di april. Sí. Bo sa 12 local y tres di afó. 15 artista. Un solo anochi. Super. It's unbelievable. Sí. E manera boso por a wak den e propaganda pa nos teleoyentenan. For di afó nos ta haya Willy Rodriguez, Yes. esun ku ta kanta Mi Mi ta ta pidi pidi Dios Dios bendishoná bo. Yes, yes. Ta bai tin Luiano. Yes, Luiano ban korda Sí. semper riba Dios. Korekto. Yes, yes, yes. I i Angelique. Angelique Closer. Laga Oh nos my pone su God. kanshon. Kanshon ki ta asina poderoso. Bon ta bo so den bo situashon. Kanshon ki ta asina poderoso. Oh yes, yes. Anto mi no por warda tampoko, ban papia, paso Ghislaine Grant tambe ta bai ta ei. Si nos I su papia di nos kanshon, lokalnan, wow. Ey, Ghislaine Grant, mark my words, Gisette, bo ta bai kòrda mi. Ghislaine Grant e anochi ey, she is going to be one of the highlights. Yeah. Pasobra mi ta, I'm pushing nos localnan, anto pasai nos tin 12 local, no? Pero Super. Ghislaine Grant, she's coming with something special. E ta asina anointed. I cannot wait. Bo sa, un oyente di mi a bisa mi un biaha, el a bisa mi, bo mester tende Ghislaine canta The Goodness of God. E ta Well, canción original di CeCe Winans. Laga mi bisa bo. E ta bai cant'é anochi? Laga mi bisa bo cos. Laga mi bisa bo cos. E ta bai cant'é? E ta bai cant'é? Laga mi bisa bo cos. Gina ba tende, no? Ey, sorry, Gisette, let me tell you something. I almost, bon, it was not like that, pero ma, like, it's like I went on my knees and I said, Ghislaine, bo por canta e cantica ayer noche? No, wow. Ami ke tende canta esey y su cancion Well, Danki. That's exactly ke m'a pidi. Ay, super. That's exactly kiko m'a pidi. Hey, mi ta excited That's pa djasun di april. exactly kiko m'a Wow. pidi. Mi di Ghislaine, I have one, need one favor from you. Danki and the goodness of God. God. Super. Y Angelique ta bai canta e cancion aki, no? Angelique, of course. E mester. Si e no ta bai canta e cancion aki, she she better stay in Curaçao. O sea, No, pero cancion e ki ta... te, si, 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 si. Absolutamente. E ta bai ta un anochi poderoso, Yes. Glenn, mi ta sinti e caba. No, it's Mi going ta to sinti be a caba. It's going to be un anochi cu ta cu ta, bo sa, si bo ta wak e localnan, 12 local, Anto, of course, esun nan Gran di afó tambe. cantante tambe. Pero sí. Sí, Bo gran sa, anto, cantante. anto cada un di nan tambe ta bai presenta nan mes, nan, ki men man, nan so. Ja. You know, from, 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 from Sidney Simon to Jeffrey Kelly to, to Derwin, all of them, nan ta bai canta un cantica nan so. Super. Nan ta bai canta e, e Yenami hunto, Sí. pero nan ta bai canta un cantica tambe nan so. Nan so. Cada un di nan. Nice. So just imagina bo What's going to be happening e No, e anochi anochi ei. ta bai ta grandioso. Sí, sí, De sí, berdad, sí. berdad, berdad. Mi Ta ta bai ta ex, mi grandi. mes ta all excited and looking forward. Hopi bon. Pues ta, anto, un cos si mi mag di bisa di special di Aruba pa ta bendiciona e e anochi ei manera tur aña, pasobra esaki ta e e edicion numero ocho, nos grandinan. Ya. Dus, nos ta semper regala doshen, doshen sinkuenta, kuantu por bai, pasobra nos nunka no ta bisa, ban bisa kas di machi, un ehèmpel. Sí. Nos no ta bisa nan kuantu hende mag di bin. Ya. Nos ta puntra nan kuantu hende por bin. Ok. Pasobra no tur por move, no tur. No, klaro, klaro, Sa? klaro. Pasobra normalmente nan ta trinta hende mas o ménos, no? Pero e biaha aki nan ta kuarenta. Wow. Kas di machi so. Sí. 40. Nice. Dus nos tin mas o menos 200, 250 hende ku nos ta regalá. Entrada e anochi. Entrada e anochi e i nan ta haña algo kome i bebe. Wow. Dus Nice. nos ta Bunita make gesto, sure tur Glenn. esei pa nan. Besa? Dus mi ke Bunita gesto. Sí, mi ke bisa danki na tur nos partnersnan, por vooral tambe um, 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 Palm Tours, ku ta yuda nos ku transport. Great. Pasobra tur esei nos tin ku organisá pa nan. Hopi nice. I nos tin ku organisá tambe a bus pa rolstoel. Esei Ja. Pamtus no tin. Dus Funari ta yuda nos ku rolstoel, bo sa? Tene un man ta yuda nos ku bus di rolstoel. Tur esei nos ta organisá pa nan por yega na e konsierto. Nice. Esaki ta esun di Ghislaine Grant. Yes! E ta bai kanta e anochi sigur. Oh yes, sigur sigur. Sigur. Esaki ta di ocho edishon di Aruba Bo Ta Bendishoná. Mi ta kòrda pa kuminsá den Kas di Kultura, no? Den Kas di Kultura, si. Nos a Imagina hasi bo. te sixth edition nos ta hasi den Kas di Kultura. On the sixth edition nos a hasi dos dia. Wow! Si, dos dia sold out. Anto pasai de shete edicion nos ta bai den Renaissance. Mas grandi. Yes, pa nos hasi un dia, no? Ok, Glenn, awo por ta tin ta bon pa bo menciona e number di telefon unda cu nan por reserva mesa of cumpra mesa. Si. Es mas, ami ta ami no ta conseha reserva, mi ta conseha paga di biaha pasobra cu e anochi aki ta bai ta grandi. Solamente na 732 10 10 mi ta manda mi un WhatsApp y mi ta splica tur cos, por ehempel pa reserva un mesa y pa bo cumpra bo mesa pasobra manera mi a bisa nos ta casi sold out and this is not a joke, this is not pa djis. Esaki no joke. No, no ta joke. E Pasobra. evento ta casi sold out. Yes, yes. Dus. Pa bo wak eigenlijk tambe, sorry cu mi ta interumpi bo Glenn, cuanto nos hendenan ta desea un anochi asina. Yes. Un anochi di inspiracion, bo sa, un anochi di bendicion, di canto, di alabansa. Anto, anto esey bo tin full razon, pastora. Mas i mas nan ta reakshoná mas trempan. Ya. Pasobra nos ta kasi solo a kaba i nos tin ainda kuater siman ku bai. No tin, no, awe ta, awe ta diesdos di mart, dus un luna mas. Yes, eksakto, un luna mas. Dus ripití bo number, Glen. 732 dies dies. Fásil. Fásil, fásil, fásil. Fásil pa kòrda pa nos teleoyentenan, nos oyentenan, 732 Dies dies, esei ta e number di telefon di Glenn. Kaminda bo por reserva bo mesa. Kuantu pa entrada? E ta shen florin pa ticket. Si bo kumpra un mesa, bo ta haña un ticket gratis. Mesa di dies. Pero normalmente ta shen florin pa un ticket. Un ticket, ok. Yes. Pero bo por cumpra los tambe. Ok, dus si bo cumpra un mesa di dies, eigenlijk bo ta paga nuebe shen florin euro. Correcto. Ok. Ja, bo ta paga pa nuebe, haña dies. Si, ja. Y e ta inclui algo? No, No, esey ta gewoon, no, esey ta gewoon e unico hende tur cu e ta bay haña. artistanan cu bo ta bay haña. Si. E único cu ta bay haña algo ta e hendenan Nos grandinan. Yes. Nice, hopi nice. So esey ke men cu nos cada un cu ta ey e anochi ey ta contribui na esey tambe. Na nos Correctamente, grandi, si. absolutamente. Hopi Pasobra nos ta hinca tur cos bek aden. Ja. You know, e ta djis pa pa nos bin hunto, pa nos gradeci Dios, pa Amen. bisa Dios danki. Pa bendiciona nos, because Aruba ta bendiciona. Amen. We are so Amen, blessed. amen. Yeah, we are. Sa? Dus, um, y, y, y pa semper e ta bendiciona nos. Sí. Anto nos ta spera cu ta sigui bendiciona nos. Amen. Sigur cu si. Danki. Glenn, mi ta regala bo espacio un biaha mas. Invita pueblo di Aruba pa contact bo pa djesun di april. Aruba, bo ta bendiciona. We are blessed. Regala bo mama, bo tata, bo uncle, bo grandmother, trece nan y kere mi, you gonna come in one way and you gonna go out a different Ey, way. total, total, Mi ta garantisa esey, dus bo ta bendiciona un hende, just bless someone, be a blessing to be blessed. Dus regala bo mama, bo tata, trece nan, kere mi, you not going to regret it. Nope. Des mi ta invita Aruba completo djesun di april den Renaissance Convention Center. Kisette mi ke bisa danki, danki na abo and you have to promise me one thing Kisette. Ok, bisa mi. Bo mester ta ei. Claro mi ta ei. Ok. Bo ta kere mi ta bai perde. Anto, uno, cu mi ta bai perde tur nos artistanan local. No. Yes. Angelique Klooster mi no ta bai perde. Ghislaine Grant mi no ta bai perde. Ke men mi tei sigur. It's all set. Sigur, sigur. Thank you so much. Danki pa e espacio. Danki na bo, Glenn. Danki pa e honor di por estrena bo cancion nobo. Thank you, Awe yes. riba bo cumpleaños. Danki. Y nos ta clausura nos teleoyentenan, nos ta clausura e entrevista aki cu e videoclip atrobe di e cancion di Glenn. Glenn, hopi hopi danki. Danki Gisette. Thank you. Thank you Aruba. Dios a duna nos e regalo di bida. Ta keda na nos ta duna nos mes e regalo di bida. Bo biba bo bida, no biba mi bida. Ami ku mi Dios ta bon bon, wak pa bo Dios ta bon. Biba bo bida, no biba mi bida. Ami ku mi Dios ta bon bon, wak pa bo ku Dios ta bon. Bo no ta bo so. Dios ta ku bo, kos bon ta na kaminda. Djis apresiá, no tin tempo pa keha. E tin su manera pa bendishoná, mañan nos no sa. Biba bo bida, no biba mi bida. Ami ku mi Dios ta bon bon, wak pa bo Dios ta bon. Biba bo bida, no biba mi bida. Ami ku mi Dios ta bon bon, wak pa bo Dios ta bon. Tur lokual bo mester tin ta fe, Dios t'ei ku bo, e t'ei pa bo, Dios ta ku bo. Mi tin fe den Dios, oh, oh, oh. Laga den man di Dios, laga den man di Dios, laga den man di Dios. No ta mi lugar pa mi critica, bida ta cortico, nos no ta perfecto, no falta nada, pakico tin pleito, bo ta bendiciona, djis disfruta. Biba bo bida, no biba mi bida, ami cu mi Dios ta bon bon, wak pa bo cu Dios ta bon. Goza, goza, goza. Biba bo bida, no biba mi bida, ami cu mi Dios ta bon bon, wak pa bo cu Dios ta bon. Tur locual bo mester tin ta fe y djis kere kere den dje. Oh yeah. Kere kere den dje. Oh yeah. Kere kere den dje. Kere kere den dje. Oh yeah. Laga haci su cos. Laga haci su cos. Laga haci su cos. Biba bo bida, no biba mi bida. Ami cu mi Dios ta bon bon, wak pa bo cu Dios ta bon. Biba bo bida, no biba mi bida. Ami cu mi Dios ta bon bon, wak pa bo cu Dios ta bon. Aruba! Dios ta bon! Laga haci su cos, laga haci su cos, laga haci su cos, laga haci su cos. Mi Dios ta bon. Tata danki pa un dia mas P'e bendishon ku tin riba mi kas Sí, masha danki ku mi tin rosea Pa proclama bo nombre un dia mas Dios ku henter mi bida, mi curpa, mi alma.